Шықәсык иалагӡаны аусҭкылаҩцәа рассоциациа иалшаз-иалымшаз, сынтәа рҿаԥхьа аус нагӡатәқәас иҟоу ирызкын аконференциа аусура. Ари аамҭа иалагӡан агәыҳалалратә усқәа еиҿыркаахьан. Аибашьра аветеранцәеи аспортсменцәеи ахәыҷқәеи ацхыраара рзыҟарҵахьан изныкымкәа. Ассоциациа ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит Аԥсны аекономика аминистрреи дареи аусеицура бзиа шрыбжьоу атәы. Дара еицеиқәдыршәеит аусҭкылаҩцәа русура ҳәаа ақәызҵо азакәанқәа хԥа рпроектқәа. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ассоциациа аиҿкаара аҳәынҭқарразы ихадоу аусқәа руак акәны дшахәаԥшуа. Аминистрраҿ иаԥҵоу аекспертцәа ргәыԥ дшалоу аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахаҭарнак. Мы с вами хорошо, коллеги, понимаем роль и значение подобного рода кооперации, ассоциаций, союзов в становлении и развитии государства. Тем более наше государство достаточно ещё молодое. В соседних государствах и, да, странах дальнего зарубежья подобного рода союзы, они играют такую ключевую, определяющую, созидательную роль, являются катализатором новых идей, которые влияют на уже формирование государственной экономической политики. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 8000-ҩык аусҭкылаҩцәа, дара рахьтә 7000-ҩык хаз-хаҭалатәи усҭкылаҩцәоуп, 1400-ҩык аиуристтә хаҿра рымоуп. Аминистр иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы аиҳабыра изларылшо ала аусҭкылаҩцәа русура ацхыраара шазыҟарҵо. Аҳәынҭқарраҿы аҩныҵҟатәи аполитика ҭышәынтәалан иҟаларц азы имаҷҩымзароуп абжьаратә класс иаҵанакуа ауааԥсыра, лҳәеит Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭел Акаба. Ҳтәылаҿы ауаажәларра еихшоуп абеиацәеи аӷарцәеи рыла, убригь аполитикатә ҭышәынтәалара иацхраауам ҳәа азгәалҭеит Наҭел Акаба. Аконференциа аҟны убасгьы ирылацәажәеит аусҭкылаҩцәа русура еиӷьызтәуа ҳәа ирыԥхьаӡо азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.